O na ɲaga do Alla faren ŋa. Ladanun ti. Digame ke be ya de. Aha. Yaxulun di, immanciwun di, kararanun ŋa, o na ɲaga do Alla faren batte. Faren di yaxulun ŋa kammo. O xa no xallun ɲa kundun ŋa de. Faren di immanciwun ɲa kammo. O xa no xallun ɲa kundun ŋa. Faren da kara dingiranu i da sega siginu ɲa kammo. Ken biren ŋa. Mare ɲaxaru. Yere, o ga munna la hibe koni. Kenni, ɲaxanu ku ay. Xama ga duro ko ton daga xara laxanu ŋa. O na xara moxonun tirindi. Faren di sahabanu. Soro soro benu ga ri faren palle. I da ɲaxanu ɲa kammo. Xama na duro ko to gello ga to da do Alla yi. O da do faren ɲa. O no ɲaxanu ɲa kundunŋa. Kumbane ɲaxa ŋa na kiɲa. Dambu kusa duniya. I ni du pentiriniya, andi gana di walla titu. Do maniya. Do ɲaxa. Do ɲaxa. Xaron kanu Allah subhanahu wa ta'ala de. Xaron kanu Allah de. Wallahi, o go ɲaxanu kuɲana moxon be. Faren ni ɲaxanu ɲa kundu. Anda ɲa na ɲaxiya, faren ɲa ɲaxi jinnan tay mato ke suyo. Allah da yaxun daga nda da ken daga ni haqqi be gana saga. A ga fatini yaxaru kabiyana ka. Ken ta ɲaxa moxo tuwa. Le ɲaxaru ŋa ɲa maxa. Ari ɲaxaru naxati, naxato ke su kina ta, kinan ka taxi. Hara ganani, nanti su fati, a ga dangi Fatima di, faren ɲi me biranta xoni, i su xoni kinan ka taxi, faren di ɲaxanu ɲa kammo. Moxo ɲana yo, xaron daga do ken moxo ay de, xeerin na di ko, kisiyen na di ko, nimisunta ke ɲa halle ko. Mare ɲaxara ga yimme no a tu. Soro mani mina no ŋa. Ire ɲaxaru ŋa halle. Ma ɲumba ken kota. I sage en palle kati kanu ŋa. I ga daga taxu na mu. Ken ga be ɲani de. I gora kamo hilli jumme halla di remme ŋa. Lemme ŋa baka kotambe. I da kamen do tankarage cu taxandi. Hari cumbane ma toxo. Ken ma daga taxu a daga wu. I ga da sino karayi. I gonu wallahi sino tambi. I gi ra men moxon cirondini. I gonu ŋano i ga da yo ke hanu be nu taxundi. Kun ɲi gonu gonno i ga kun cadini. Do moxo sironde mbaley. Kota bane an ga daga i na su denje. Marano ndi duro o te cuɲa. No ga o kun mare ɲaxaru. A ga taxanta kanna Allah. A konne kundu a de. Dewgu munni soron dege, nanti xara ya kullon ni manga sindi, a ga na walla kan dege. Dewgu men cere ni halla koyta. Ya su bagani, ya su denjene, an ken dinan na minna. An ken dinan na minna. An ken Allan kanu na minna. An ken Allan kannen na minna. An ken to kido fare ŋa na minna. Mare ɲa. Mare ɲa. An ɲi minan du tirindi de. I ta maxa taxandi. A haramun te ɲani. Wala har de ku ɲamariyen bagandi. Allah da haramu, faren da harami, silaminun da harami. Maranon kayille na harami. Xanken ti ay. An ta toxo ku halle. An ta toxo Allah haramu ke halle. An ta toxo faren parami ke halle. An ta toxo tu marano ku ɲamare gannen palle. A ga xawa moxo ke banna ken ɲa ɲana. Ka gume be gana ti ken ta ɲana yaxunu ɲan kutina ko ta ŋa ga ɲamina de. Wallahi. I da sere go masalan kindangani. Ladanu ku buruni de. Kani gonu lada watuwa. A ga ni hallande ŋa na ɲa. Yaxare ŋa na ri. Len yaxare su ga kandi. Haba tugunun do haba xoron lemmu. Len yaxare su ga kandi. Jumu sikki. Tasa ken ɲan kinna suwa. A ga na ɲa an ke ŋa ri yaxare be yaxi, an lemme ŋa ri yaxare be yaxi. Ken ce ga nta ken da do ken ŋa ri ŋa. A ko ta ŋa ya gun tarniya. I gonu to ko ta kuma. Inta digan ko hibe ɲana. Kinan corolli. I gunda ta sallitu. Kayra me ke be ga ko warona di kemma timme. Ama ɲaana kammo. Ke lada bure na hukumba kan. Lada haramun te. An gembe ayo kukura gana. Anda harame raga. Anda harame igande lo harame di. Anda harame irame kutuna li duwa. Aha. Maɲumba ken ko da woni. Yirame ke be ga kinna ŋa de. Jummu kusi ke be ga kinna ŋa. Tasa ke be ga kinna ŋa. Harame ɲaana an ga haragana. Harame ɲirame ɲaana an ga na li na ronda an da harame ɲarondi duwa. Harame ɲokke ɲaana an ga na i gande ra an da harame i gande kini soro ŋa harame ɲokke ɲa de. Haramen xani haramen ɲa i ko. An ta ɲaana halale ma duna ganki. Xaron ta hakkale kitana. Xaron cage do halley. Sanga sigintaxe. O da koni. An ta ɲemene. A haramun ta ɲani. An ta gemme. Marano ndi du roxote ɲa ke sudi. Marano ndi du roxote ɲa ke sudi. Xanna ɲini sasa. Debu gumu ŋani korosindanon ndengi. Indey gatti kanga. Yugu buru kuy menu de. Kun ɲimme ana mani ɲana. Ina ti xaro kombo ndaxano laxunte. Wallahi, wallahi. Ina ro kombo ni na wala kuntere. Yo anda tuna wala kunya tere. Xandu Allah na xan polla kalla nda kente xawo. Wala xijada kunyanga jahannaba no gonda ngana kara kiya kamma. Diga mukunta konni musula adi de. Allah ga Qur'ana ke yanqandini. Ama yanqandi musula adi ko. A ko na ga daga kunda ko mare ɲa ga na ko mu ga daga gollitiya. Wallahu subhanahu wa ta'ala ɲagana. Allah ga ndoro so wa ga mu. Hati kinta wa baka. Henu ga bonga.